mane dotik ke, mane pirthe rengtik ke ne lapusonsi klembomji. Lasi nanglangselet to nanglangselet non, nanglangselet to nanglangselet le non, labang ke ne ker ke lo, borop boi along ke apa de. Borop ke er nangpacho nang. Si Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Lasi don marli atum nanglitum thumbnail kelang pen sitame chinipo, ning arong meme pini abang ke labangso video nanglitum aphan nangvanpi. Non abang kedamji nelitum ya pu Akash pen ya. Hai. Nelitum, niko Akash? Oh, vanglo. Bro boy, vangbomlo non. Yes, bro boy. Coming, nelitum banghini si vang pini abang ke. Alangliphan, neli hi channel pen karcho damji alangliphan ta. Kachingki kachethan ko-an ma ka-enjoy nanglitum chinipo pini abang ke alangliphan si chetongpo, niko Akash? Lasi nanglangdunbomlo. Dambompo. Dambom, kedambomlo itum. Si, lapu kecheng pen kecheng lang. Lasi non abang ke dak Hojai an nangle-etlo, Hojai an abang ke non train abang kevangji pu ma train station nangle. Train abang kepar non malomso pen abang te. Non abang pu yo. Kevang de, bro boy. Nanglangdunbomlo. Akash pen si damji pu. Alangli arje mepik yo, chosma do yap do. Pakka handsome. Train vanglo, train pardetlo tangte kevanglo de. Hong bro boy. Bro boy, pep, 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 pep. Kevanglo, non abang ke nangle tap de. Hojai an lo yo. Non abang ke alanglitum hem nangle-etlo. Non abang ke Sprite pen, Sprite avedet, Cola si vanpi lo. Cola. Si lasi don marli atum non abang ke ilitum kachinghon nei, Karbi Anglong pen non lam kachethang nei, pu alangli helo, si alangli ilitum aphan ning arong meme, nangpangnek meme, alangli ilitum aphan lam kar-arjanlo, nangcheparjandun, mate nangcheparjanpi abangphu pu akehai, Song Ingti. Kardom. Lasi alangliphan neli Rukas Vlog YouTube channel ahin pen ajat le pimo avedet sitame, neli alangliphan kachesik do, Sera Honjeng pen kethak Karbi pu epak vet pen alangliphan karjui si neli kachesik do. Abang ke puthot ajaimek le damthulo nang don marli atum si alangliphan ilitum kachini dam, mate kachini tang dam do tahai mane. Si non abang ke alangliphan arjulo nang si alangli ilitum arat atum aphan alangli mena le chepachinidun dalo nang. Choro lo lapuson neliphan apor nangpipon apot. Lapen ke suri suri akardom pajirlo, pu Ruka Vlogs channel kelang arat do-an atum aphan sitame, neli men ke Asong Ingti, lapen ke Boro Boy puta chethang-o. Lasi neli men ke Asong Ingti lo, lapen ke neli ke dak Siljompur, Dongmukak, daksi neli rong lo, lapen ke neli arta lo pute neli ke dopiklo. Neli ke non October 7 te neli 29 po. Tumi la-an pen lang 30 thengpe lang, arloso ke anarta kali lang. Thank you. Parpik anlo kehai. Si alangli abang ke ilitum kachini dam atum ta dopo, kachinine atum si ke-ong lang bon alangliphan ke. Bonsitame ilitum alangli nangchethanlo, Boro Boy. Si labangso Boro Boy pen alangliphan ilitum Karbi Anglong pen alangliphan kachini dam atum do-ikpiklo. Si non abang ke puthot nangliphan arju thengtung. Si nangli komantu aningkan pensi nangli la non Karbi Film Society mate la lamkan arjan kaselam nangli komantu aningkan pensi kechenglo, nangli la rat atum aphan than pachinidun. Kardom, platform along neli mane kedun cheng ke 2021 lo neli pangcheng dun chenglo. Lapen ke kachethang ta laso aningkan along 2021. Neli bang lapulo, reel sai lapu hai semar lo, amatsi first ke neli lahai ta upload haihe he. Sitame non ke lapulo upload detlo, amatsi dak pen lo lapulo monit atum nangchinibomlo jo. Pulo. Choro parpik an si 2021 pensi pu alangli akehai abang ke labangso ilitum aphan ning nangparong meme, lapen ingnek meme pen alangli lason ilitum aphan nangcheparjanponpi si 2021 mate ningkan 2021 aningkan pensi alangli abang kechenglo. Puthot nangli YouTuber. Si YouTuber along klam along abang nangliphan subscriber lapen nangliphan ning kehang pen nang ke views dun, nangliphan a-fan, nangning kedok pensi la YouTube along klam along pusitame nangliphan views nangpidunlo, subscribe dunlo. Labang non abang ke neli sitame ning sampik anlo lapuson nelitum aphan nangpangnek meme, ning nangparong meme, lapuson lam kanarjan pusitame nangpaklanglo nangli ahin pen. Si labangso YouTube channel mate YouTube account abang nangli komantu aningkan pensi ka-create lo mate kangpu-iklo, nangli la rat atum aphan than pachinidun ma? Oh, chokji pachini. Ne amei ta pu-ik-etlo je ne laso platform along ke ne 2021 si ne pangchengdun. Lasi YouTube channel mate YouTube account ka-create ta January lo, 2021. So ningkan si ne ka-create lo. Pen ke lapusi non puan dak jo lapu dambomlo. Si nangli labangso la lapuson nelitum aphan ning nangparong meme lapuson ka-acting mate kaselam video kaselam pen nangli komat along ning kehangdun pensi nangli inspire mate nangli ning kerung si nangli chethandun ma rat atum aphan? Neli inspired he. Neliphan inspired lo je lahai videos mate lahai along neli sitame aphrang mate langdun bom sitame ne bang ning hangdun ut tik mane latum aphan inspire pik. Lake majok ta kali Karbi Anglong pen nong nangchethang klong akehai Bijoy Lekthe lapen ke akehai Bipul Terang, ne alanglitum a-videos sitame alangli kacheparjan. Latum a-videos ne langdun mepik. Latum ning nangrung-o mane neliphan je alangtum acting non ayat non sitame neli bang ning hangdunpik je laso ajoksi ne sitame non pini lo, non ne sitame public athengno ne sitame pini lo nangcheklang longlo, alangtum ka-inspire ajoine. So, thank you. Choro parpik anlo, lapen puthot nangliphan arju thengtung. Si nangli pusitame non Karbi Anglong along pen si nong nangpachethang nai asonlo, mane rat atum nangchinitang abang, abangphulo. Si nangli Karbi Film Society along pusitame lutdun choklo, bonsitame nangli Karbi Anglong along pen lunsepo lunsepi do, si nangli singer ahin mate la lunsepo ahin, kolabangso lunsepo aphansi nangli ning kachingsam nailo? Neli ma la lunsepo atum aphan dei. Lunsepo pote neli ke inutvet kali bon. Banghini ne bang aphan do. Banghini ba. Lasi ne amen pu-ik pon non, lake majok ta kali akehai Sonjit Ronghang ta lo, lapen ke Binong, lapen ke ne inut do, labang ke la-an chethang o-elang ba. Nangtum sitame nangchinipo, he is my ba. Actually, nangtum ne vlog along theklongpo, Rajan Singh. Latum nang aphan lo ning chingsam nai. Choro parpik anlo lapen lunsepi ahin ba? Lunsepi pulote neli ke ning kachingsam nai ke pini lo, Akangsha. La inutvet lo. Akangsha Enghipi. Na, choro parpik anlo, si pu akehai pusitame ilitum Karbi Anglong along pen nong nangkachethang nai nai lunsepo lunsepi amen. Alangli aning kachingsam amen. La nanglitum ta chinilo. Lapen puthot nangliphan arju thuphitpo. Si non abang ke cheparjan abangpi abangphu mate actor actress. Si nangli ahin pen kolabangso a-actor mate a-actress. Si actor abang, komat a-actor aphansi nangli ning kachingsam nailo? Neli ke Karbi Anglong artist mate cheparjan abangphu actor ke ning kachingsam nai mate ne like ke like nai mate ning hangdun-o atum aphan ke lalo neli amei ter taram lo. Lake number one ke akehai Bijoy Lekthe, Bipul Terang, lapen ke hala do Alva Teron pu, laphan sitame ning hang-o labang athom aphan. Lapen ke non newcomers to, Prince Engleng, Prince Ronghang, jo latum sitame ning hang-o. Choro parpik lapen actress mate cheparjan abangpi abang ke ante? Actress pen ne ning kehang nai ke ne ke number one ke pini lo, Kadomphoi Tokbipi, alangli Korean mate Karbi Anglong ke Karbi Korean pusi alang alangphan nickname do do. La number one lo. Second ke Malin Tissopi, ke La-an lo. La-an lo. La-an lo. To, choro parpik anlo. Si neli ke labangso question abang ke arju-ik dia. Si nangli sitame la Karbi Anglong along pen nongnam kachethangnei ason lo. Si rat atum nangliphan nangchininedet abang ke kom-un lo bon. Si nangli ahin pen. Nangli ahin pen la non ove kimi atum aphan nangli ahin pen message mate motivate lapuson nangli ning kehang pen nangli la rat atum aphan than pachinidun ma? Chongche. Aphrangsi ke choro lo je lapu alangli sitame neliphan lapuson apor nangkepipon lapen ke neliphan sitame nangkongori pachoro lo. Lasi non ove kimi lapen ke Karbi ariso ejang atum sitame ajat asai sitame paphrang un nangji mate klem mate try dun nangji, ke try chot lo ke try pensi klem nangpo lapen ke pachunpin nangpo. Just like example, alangli nongnam chethangklong General Hanse lapen ke sot ke Jenu Vlogs pu kadokave sitame Karbi Anglong pen ke alangliphan chini. Lasi lapuson lo jo, ajat asai le klemji mate charliji sitame bor-i nangji di kalima, bor-i pensi ajat sitame mo angthek chelongji, mo aphi ansi lapulo chepaduk nangpo, je non amat klem nangpo, non amat dam nangpo, non amat charli nangpo, non amatsi longphit nangji pu ke lake. Aron ave, lake ko-an ma ili kechepaduk la-ansi ili ale chelongpo lapen angthek ta chelongpo, lasi nanglitum la Karbi Anglong ariso ejang non ove kimi atum sitame la, lahai kacharli ta kenangsot, lake first of all lo, lake kenangsot lo, thepik lo, lasi ilitum sitame kengkam chejordun lonang, paphrangdun lonang la-an sose, lapen ke thekthe anson sitame cherap cheto lonang, chethan chemumpon lonang. Lasi pala la neli pen ke. Choro parpik lo lapuson ilitum non ove kimi atum aphan lapuson chumesen pen alangli ahin kipu kangtung pusitame ilitum chinilo, si choro parpik anlo ke hai. Lapen puthot nangliphan arju thengtung. Si nangli non abang ke Karbi Anglong aphan, la rat atum aphan ingnek meme ahin abang. Si nangli cheparjan ponbomlo, nelitum tame thek ponlongbomlo. Si nangliphan la YouTube channel along pensi nangliphan nangchinilo. Si halabangso aklam, along klam along abang nangliphan la kapangdekji pu apharman pen nangliphan komatne lapu kejunodak pen ma lapuson lason pipine comment nangpidun junodak ason dodo ma nangli la rat atum aphan than pachinidun ma? Thank you. Thank you so much lo je labangso question neliphan nangkarju apot. Lake dovek lo, artist non mate content creator non mate performer non, jok abangpi bangphu aphan seta dovek lo lake, di kalima, neliphan det to kalilo. Neliphan sitame to do, do-o, sitame neli lahai atum along pen ke ne kosonlo chepajokdun nangdeng mane lapulo, je ne video abang upload pon mati di, ke ene ta ili ta ko-an tong views to ne tamo ke lahai comment pipi ma bahai ke chelang damdam mati di, sitame ahut pen son comment pu just scroll down mate di, isi hini mate isi hini chot ne ba nephan select chot bon Boro Bai aphan. Boro Bai aphan select chot bon. Mane bang bang a pini ne a content atum along ke comments ta kecheng meng jo ta ekdom jumesen, jumesen do do na. Nephan lapu kalilo, mane kecheng pensi. Lason do do. But ne lahai abang ke la-an care dam mo-e. Je sonlo. Lapulo, just a message abang ignore detpo jo dak lo mane comment si reply dunlo pate, pini le pu mati di, lapu pu between pini alam doli pu pusi ne abang ignore dundet pute si dak pensi ne abang lapulo chepajok ponbomlo, lapen kini ta aphrang paphrang dunbom ason si ta chetheklonglo. If ne jongsi lahai comment si ne care rong pute ne paphrang thekthelo mati. Lasi lahai ta kacharli akenangsot, lahai message ignorance ta he. Choro parpik anlo. Lasi neli viewers lapen alangli subscriber lapen alangli along kelangver Hala commentary kejun dak pulote nanglitum pidun nangnelo, si alangli pusitame ilitum aphan ingnek meme, ma ning nangparong meme, lapusonsi alangli nangpaklang pon kangtung. Si ilitum ning cheparong nangpo, ilitum Karbi jan, ilitum che-support seroi nangpo. Si alangliphan pusitame ma anut kaprek aphan pusitame ilitum lapuson abang ke akejun dak mate a-comment abang pidunde nangpo. Si ning oi nangnelo. Si non abang ke puthot nangliphan arju thingtung. Si neli abangphutin nangli chetong dam pusitame labangso question abang karju-ik. Si nangli girlfriend dolo ma mate nangli chor chiri-etlo ma? Lake ahok lo. Chiri-etlo. Chiri-etlo ahok lake. Manghu nangnelo, confuse nangnelo. Je nephan lason hai comment ta dodo. Boroboi, sarma ma risuma lo. Nar juju. Sitame neke dolo, hem asor ta dolo. Lasi ne labang pudetpo. Ajahak atum dodo je neliphan mo pen ason comments and bad comments, mate negative comments. Actually, jadi personal comments mate vangjui tiktik atum ta dodo. Lasi ai de pudam ta neke lapulo, Boroboi lo, aso Ingti lo, lasi nethang nangmatha ret nangnelo. Nangtum pisi keklem kedam ma, lale nangtum ta nangpat mate nangve. Chelang pame non, charli pame non, klem pame non. Ne ta lapu dopo. Puan velo ne pudam abang ke. Choro perfect alo ke hai. Si alangli pusitame ilitum aphan chethan un dak lo klardak pen. Si nanglitum alangli ke inut nongnam kachethang tang abang pulo. Si alangliphan choro perfect alo ilitum aphan lapuson klardak pen than pachinidun thek apot. Si pu alangli abang ke sarmar lo dei. Di, nangliphan non Karbi Anglong arat maximum mate ke-ongdung atum abang ke nangliphan Boroboi lapen kapangneknek ke kan reel lahai di. Lasonsi nangliphan nangchinilo. Si halabangso along nangli kacheparjan mate reels video la nelitum aphan, neli sitame ning arong pepiklo theklong pen ingnek aro lo he. Si labangso alam abang nangliphan arju-ik detpo, nangli ning oi nangnelo. Si nangli hala arloso pima apindeng sumpot. Kopi apotsi nangli la kachingthang thang lo. Nangli la rat aphan than pachinidun ma. Choro lo labangso question neliphan nangkarju apot. Thank you so much. Actually, neli labangso content mate lason la arloso alun, mate arloso apindeng, dani amat pen cheparjan jui jai, cheparjan dun jai titi. Athe ke lahenlo, ajahak atum, ajahak a-society atum pupo je lake first gender, second gender, third gender, mate fourth, fifth, sixth, 10 gender, non lom dopik. Laso ajoksi ne lahai ilitum ne sitame third gender pu ta bon, third gender ya second gender ya first gender ne human beings lo. Human beings. Monit lo isi vet lo. Hatum ta angthin dolo, amek dolo, angho dolo, achu dolo, aya ta dolo. Lasi first, second, third pu chipudam nangne pu ajoksi ne mane latum aphan mate kosonlo isi mate motivate kepidunlo lapen ke do-olang ilitum ahamthang, itum a-society along mate Karbi Anglong pen kalilo, all India lo mate all world lo. Je lason atum aphan adahak atum ajahak kalilo 100% pen 80% nangke lason nangke look down pik. Mane kachother mate kachongkhen, jumeme, junono, like kosonlo kagossip dodo mati na lapen ke pitching about them, lason dodo mati di, pit ka pit, pit piche pune lason le pit ke pit ke dia thek o heda ba ke. Lason dodo mati di, lason ne lahai ajoksi laso apini aphan lahai content ne create he je third gender na second gender atum ta talent do. Talent do. Lapen ke look down nangne, langselet nangne, hijin nangne. Laso ajoksi ne lahai content ke create. Lapen ke ne non labangso ne pini o pule ne chipudam li he. Ne lahai content sitame create lo, non aja non Karbi Anglong atum ta nonke reels kebonai do-olo. Je arloso kekan nangnak to ho, lason kekan nangnak to ho, nonke do-olo ne theklong-olo. Aphrang ya ave anta. Nonke do-olo ne pini ma hedi. Non abangke do-olo lasi feel proud lo. Jo laso question answer abang lahen. Ta, choro parpik anda. Lapen puthot nangliphan arju, nang-arju ingtung. Neli. Mate la rat atum aphan inut banghini ta chini ingtungduk tahai mene. Si nangliphan arjudetpo, ning oi nangnelo. Si nangli, non abangke Karbi Anglong arat atum, nangkachini atum si onglo apot. Si nangli la pipine isi lam, nangli hem pen behera kedam. Dei. Ma shooting along non, ma ha program ledun pu non. Jo halaso ahongjai along mate aklam along nangli ledun pen nangliphan la nangli fan mate nangliphan ning nangkachingsam, nangliphan akangnek atum, aning karong atum. Si halatum, nangliphan nangchetongtong ahut nangli kosonsi a-feelings lo? Nangli la rat atum aphan than pachini tini. Neli he. Maksud ke kosonlo. Ahut neli kaphere therak atum ko. Mane bang le hai, putan le hai, hello. Chumai bo. Chongthui bo, lason dokok iti ke yan do. Mane, ason dokok iti, bas tami, adon lagi dung an vangpo. Oh, son son pa ekdom, mane ekdom, kosonlo, feelings express thekthedet lo, oh my God. Oh my God. Koson dodo ma, pwede lason dokok iti. But ahut ke dei kaphere, mane son katherak ta dokok iti lo, athe, neli a-content ke-create tame, bang kosonlo chongthui ri, mate son content pina mate. Asada bang ke fake ma, mate real ma, pura son chematha damde tik, mate dia thot mate chepatujoi tik tik ta dodo. Lapuson son situation ta bang bang jo, ma hoten ke. Choro parpik an lapuson, nangli, rat atum aphan lam klarki dun apot. Si puthot arju thu-ik phit po, ning oi nangnelo. Nangli, non, ephrang, mate non la pini penap suli bom pen. La mo penap penap dik, ma aningkan le nangli, nangchiklo le nangli pusitame, lapuson, nangli, ning nangparong lang ma nelitum aphan, la rat atum aphan than pachini ma. Oh, ahok lo lake, neli non ason kai atang, kai ateng, kai amang, ne at present non dobom, lapuson si ne nanglitum aphan entertainment mate, kekan punon, ayat punon, comedy punon, ne lapuson si, mane dotik ke, mane birthe rengtik ke ne lapuson si klembomji. Lasi nanglang selet, nanglang selet non, nanglang selet, nanglang selet le non, ne labang ke ne care ke lo, borok boy along ke apa de, borok ke air nangpacho nang. Jo lapulo, klemponbompo nanglitum aphan, lasi matha-ik nangne, ne lapulo entertainment. Mane lahai entertainment ahin ke ning hang-o apot hedi, lasi klemponbompo, thek an ason an ke charliponbompo, thekthe an ason ke arjuponbompo, lasonsi mathaponlo. Choro parpik an la. Alangliphan ilitum, chinilo, si alangli ke ilitum aphan entertainment mate ning nangparong, nangpangne, lapuson alangli bor-ipik, si alangliphan choro parpik nangji ilitum arat Karbi arat atum ta. Si alangliphan ilitum det kali ka-support dun nangji, kaprek apirthe pen pusitame alangliphan nang-support dun atum ta do. Neli chini ateng pulo tangte alangli ke Karbi alun le kekandet kali, nangpangnekdet kali. Belek belek alun pusitame alangli cheparjan. Nangpangnek-i jalo puson. Si choro parpik anlo. Si non abang ke, alangliphan ilitum kachinidam nang, son pusitame dolo. Si, jongsi, kechokche kelele jongsi dokok pulo tangte nanglitum comment along le nangpi-iknon. Si alangli, kehai, nongnam kachethang Borop Boy. Si Borop Boy pu alangli lo, Ingti Sangho. Si alangli along, nangkachetong mate nangkahumri, video abang ke, la-an si ingtonpon-ikkokpo. Si alangliphan pusitame choro parpik anlo, neli, Rukas Vlog YouTube channel along apor avedet pen, lapuson apor mesen pen, apor nangchipidun thek apot choro parpik anlo. Choro lo, neli pen sitame je alangtum anak helo pen kevang ko lang ta arve ta jangpik pini ke nangcharsi dunlo. Non ne keben keben nangcharsi kelang ni lo. Kelang meme. Lasi choro lo kadokave Ruka Vlogs mate Ruka channel kelang arat do-an aphan setame akli nangphan mate sarpi sarpo mate tepo aphrun do-an atum aphan setame neli ahin pen tame mate lapu akehai setame nelitum banghini setame kardom pajirlo lapen ke alangli aphan setame la-an sose support dunnon alangli ta. Thank you. Alangli setame la-an sose pachingthur pon support non. Lasi choro lo, thank you so much. Lapen ke neli along nangkehumri apot si, thank you so much. Thank you, thank you. Lasi alangli along nangkachetong video jongsi langmesen pulote nanglitum likes pinon, comments pinon, lapen alangli channel Asong Ingti YouTube channel aphan ta support nang. Si ilitum aphan ingnek meme lason a-video nangpaklang pon thubom nang. Lasi ahok de share pivek de pachethang tu. Kardom.